Sige ta, i-representar ko ni Baguio Writers Group. Kadasot na basahan man no usto, ti ayog na. Pasensya no, haan nga erotic ti panagbasa. Ti title na kat Arikap ti Sardam ni Josephina Herrema. Ada ay isa na dito? Nasa Holland po siya. Ada siya Holland. Agkarayang tibara, ti awis ako pipikupan na sa lunseng asardam. Agdeded agayos tilinget, amang pasurot iti nasalimuot asardam. Agtuglip tinapuyatan agmuhang sa apanggep tigagar. Sumungsungad asardam sa guyip-hipet penak amang darip-dip iti pakabuklang tinaranyag bimalitok abulan ti sardam. Umayan agkarayaman dagiti awis tijak malakdan apan ang arikap iti lamo-lamo asardam. Umaikan tagikwaeng ti ayamuong tinagbukrad asabong asimantak iti makasinit nga apros ti sardam. Ganun ba yun dapat? Nice try.